My name is Reverend Christopher David Kanyenda, lead pastor, Msonkhamanja Ccap, Area 1, Lilongwe, Super Force. You are welcome to Msonkhamanja Ccap, and I encourage you to be liking and subscribing our page. We are on Facebook and YouTube, Twitter, and other avenues. Once again, you are welcome. Thank you. Abale tifuna makati kale tikumbutsane. Chiphunzitso cha rapture cha mkwatulo si kweni mipingo ya mbili. Koma it is a reality. Ni zenzenidi ndipo zidachitika ndipo sikale. No. Tikamatilanilani Yesu, timamuona Yesu? Timamuona? Sitimuona. Dzulo timati uyu ali ndi Yesu mwa iyeyu muli chani? Moyo komanso mzimu oyera. Mzimu oyera amabwera as a deposit. Chikole. Ngati chikole. Ndiye kuti ndalembedwa musika ndi omwe uja timapita tonse. Koma enafe tinalembedwa kuti tagulidwa ndi mwazi wa Yesu. Ena sanagulidwe. Chifukwa palibe. Timati kuno mipando masiku ano ndiyo dula 2 million. So timasaleta tatu takunoti. Ndiye kuti munthu agule cash, umapereka kumwina deposit. Amalembapo kuti bought kapena sold, kuti mpando wagulidwawo. Koma sunamalize ayi. Nkuti monga ife talandira Yesu sizinathe ayi. Deposit yabwera mzimu woyera, bought, sold, ndagulidwa ineyo muli mzimu woyeramo. Tsono tamvani, anytime now. Kaya muchita zotani zimene zalembedwa zikwanditsidwa, akanena Yesu kunena kuti masiku otsiriza kuti mudziwe kuti ndili pafupi kudzakhala monga mmene zinali ku Sodom and Gomora. Ku Sodom and Gomora zinali bwa amuna makwatirana amuna okhaokha, akazi makwatirana okhaokha. Kaya muletse mutani zichitika basi. Chifukwa buku latani lanena ndipo zikuchitikabe. South Africa yachita prove, no problem. Ukakukwatirana amuna okhaokha, akazi okhaokha, they have signed, no problem. Ndipo ena maiko tikana koma zichitika basi ndipo zikuchitika. Ineyo nali ku school ku Holland. I am ashamed even to tell you as a church. I am ashamed. Very delete limene lijakot. 89. Kumene kuja anayamba ndi kale zedi zimene zizi. Ndiye wafika pa school. Tieni mukaonele pokwezi ena inu kwanu kulibe zimene zizi. Mpaka ndege chi helicopter pa kulengeza kuti ukwati. Ife ni ukwati wanji koma horo inadzaza kuona amuna awiri kukwatirana. Mbusa wavala kolala akudalitsa mpaka kuveka na maringi anthu amakhizi ngoma. Ini what is this? Koma tsono kwina winawo atsikana awiri akukwatirana naso koma kuna dzasa wanthu. Wachitatu mwamuna ndi mkazi akukwatirana sikunapiteso wanthu anakhala wanthu ochepa. That is not ordinary. That is not extraordinary. Tikufuna something extraordinary. So zinapika ni kale kwanza tuko. Ife kuti pano koma zikubwera zikadabwa ndipo taonani. President akamabwera, munthu wankulu akamabwera kumakhala masairini. Kutanthauza kuti kukubwera ndani uku? Dziko lonse lapansi anamvana zimene zizi. Nkuti masairini kuti achikulira ali pafupi. Masairini ake ndi amene wawo. Pasiku amene mudzaona kuti zakuti zizachitika. Ana adzakhala osamvera makolo yawo. Kudzakhala kukonda ndalama. Kudzakhala ndipo zikuche zili pano. Ndiye masairini kuti kuti fumu ikutani? Anytime now. So get ready. So how can I be ready? To be ready, nkunena kuti ndine wochimwa lowani mumutima mwanga nkhani yatha. Ukangolandira Yesu, basi you are ready. So chimene chichitike tamverani. Tinanena kuti kumwamba ndikungati? Kutatu. Atsika iye kuchoka ku number 3 uyu akubwera. Sadzaponda apa kadziko konse kapansi kadzakaphimba ndi mphamvu ya mzimu woyera. Inu tamvani. The whole of this world adzakaphimba ndi mphamvu ya chani? Tsono tikatilandirani Yesu, timamuona Yesu. Mwaife mmabwera cha
mzimu woyera. So mzimu woyera ndi mzimu woyera ziwiri magirito ndipo sizizatenga uniform hayi. Hayi uniform sindi kuti musamagule ya kwaya. Hayi tendi gule ma uniform ndikhale nawo. Azibusa ndi ma uniform. Ali yesa ndi makhale ndi uniform. Ndikuti mkwatulo kamabwera satenga izo hayi. Maudindo satenga maudindo hayi. Hayi. Tiye tikhale ndi maudindo very good. Ndikuti sazatenga zona kuti katikisi makaya chani hayi. Azatenga yekha mwa iye muli chani mzimu woyera. Mzimu woyera tu mzimu woyera. Kodi inu maginito imanyamula udzu? Imanyamula kapena timitengo? Hayi, koma chitsulo kwa chitsulo chinzake eti nanga. Ndipo kudzakhala akuti pa Chingereza kuti at a time you think not. Sono akanena kuti at a time you think not, but nthawi imene simuganizira. Pamenepo zidzachitika pamenepo. So nthawi yanji imene sitiganizira. Ninu ganiza kuti kwangu ganiza chabe. Kwathu kuno kumalawi kwasiyana kwa nzathu azunguko. Ife sitipereka notice ayi. Mwadzidzidzi sima waphika kale wina wachimulendo wabwera. Inu mukananena kaya kuti mubwera cha maujeni tauna nitaphika kale ife. Chikwa kwautu kwa nzathu kuja sizingatheke zoti ukangotulukira pa nthawi ya chakudya. Hayi ali sitina kuverengerena. Amadi ndithu ulipompa hapa. Amadi ndithu alai, it's not our fault. You did tell us. Amadi yes kuli bwanji kwa Afrika kuti inu mukundikuona nipo pano simunatiuze kuti mubwera. Koma kwathu kuno hayi akangoti wabwera basi amayi amapita ku kitchen. So iwe ndiuzikwana izi. Aya ndiuza chepa to izi. So thamanga pa hokara akutuma kamwana ka praise team kazaka 15 kanalandira Yesu. Amayi chigwirizano iwo ali mchigwirizano alibe Yesu. Thamanga kugule mazira. Thamanga kupita kwa hokara kuti akagule mazira. Komwe kwatulo nkuchitika. Mwana wapita. Koma inu ikuti 12 koloko tu mazira osabwera zikumveka koma nkuti mini basi muja timatinilana muja for anthu akuweruka kunchito, anthu akuthamangira kunchito. Nkuti magari moto muja amalumana kiu chonchi tikuweruka kapena kupita kunchito. Rapture nkwatulo uchitike nthawi imeneyo. Ambiri mwina alibe Yesu wochepa koma inu Yesu akutipempherani kuti zisazachitike nthawi yoyipa. Nkuganiza kunena kuti minibus yadzaza wakuyenda mwachisomo tentinene kuti driver akudziwana ndi Yesu ikuyenda minibus mkutulo wapita muganiza minibus iyima inu tangomuwuza mza kuti kodi ukumva iwe tamugwedeza kudzachitika zinthu zonena kuti I don't know what will happen. Kaya kudzatani kaya zidzachitika motani. Tsono nanga kuti magari moto muja marumirana kuna kuti mukuweruka kunchito kapena mukupita kunchito. Rapture ichitike nthawi imeneja. Ngozi zichitika motani. Akuti pempherani kuti zisazachitike nthawi yoyipa. Vile nati pasaka chithunzi. Awira kugona pa bed. Wina adzatani? Adzatengedwa. Wina nkusiyidwa ngati ndi usiku. Muli kumunda. Wina watengedwa. Wina wase just imagine. Ndiye timafunsana ine ndalandira Yesu. Ndangolandira Yesu kumene akazi wanga ndamene pajana ndi bweretsa kwa Ambuye mapemphero yawo. Tsono iwowo nthawi imene mamwamowa amadzukabe usiku kupemphera. Ine kuona uyu basi ndimene alili. Ndiye ndamulandira Yesu kudzera mungozi ija yoopsa ija. Ndiye Yesu ndamulandira. Tsono anapanga mistake yayikulu amayi awo. Imeneyi nawakhululukira. Mistake imene anapanga iwo waudziwa kuti ndalandira Yesu. Tsono pamene amadzuka kuti akapemphere chipinda chokapempherako osanidzutsa inayi. Anangochita mwachizolowezi vapita ukatani kukapemphera. Tsono ndidzidzidzi kancha mafiri kantani nitere munthu palibe nakumbukira awira zakhala pa bedi limodzi wina zatengedwa ndatsara bwanji nimese ndalandira Yesu. Ndinyomuka pacho kutsegula kuchipinda cha wana anawagona nawonso atsara awa nakatsegula kuchipinda kwina akugwada kupemphera ndikuti inu musamati wopchese inu inu mukanani udzitsa kaena nesu nizipemphera nawo ali akuti inu munalandira Yesu ine nalandira Yesu. Mkwatulo kachitika bedi tidzasiyira wena ife tidzatani tonse. Hallelujah. Abale kudzachitika zoopsa nthawi imeneyo.
pano tseka mu second to koma. I tell you, there will be no time for laughter. Nthawi imene kulibe zoseka ndipo mudzaona kuti kodi chija ndinachitadi chaulandira Yesu. Ndipo tu musaone pa banja, iye tu saona banja, amaona aliyense munthu payekha, chipulumutso wekha, chitayikoso wekha, malinga pamene wagwira. Sayang'ana kuti banja, hayi ine ndi ana 6, sanena kuti ana mulaliki, hayi vana pauka. Sisi yatengo ndawo ndi wana abusa, aba ndi ana mulaliki, aba ndi ana mai wa chigwirizano, aliyense payekha. Zikumveka koma? Tuna abale tamvani. Watengedwa. Tuna uyu Msonkhamanja Ccap izakhalapo ndithu. Mkwatulo wachitika koma Msonkhamanja Ccap. Holy Cross chakuti. Living Waters. Azakhalapobe. Koma azakhala ndi anthu amene ali wotani? Wosapulumutsidwa okhaokha. Ife tatani? Abusa ziko mnalandira Yesu. Pazakhala tu abusa apa wosalandira Yesu. Azakhala ali apa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ife tapita. So chibuku ichi. Mphamvu imene imatitsutsa tikamawerenga ndiye Mzimu Woyera. Mzimu Woyera uja anabwera pa Pentecost uja nthawi ya rapture nayonso adzataniso adzanyamuka. Sichizakhala ndi mphamvu ayi. Chizakhala ngati chipepala chabe chinyuzipepa cha UDF kapena cha chani kaya. Chopanda mphamvu ngati icho. Chifukwa kuwerenga ngati mastori ina iliyonse. Chifukwa njani Mzimu Woyera wachoka. Chili palibe chokutsutsa. Nditichita magawo awiri tsopano. Musachite mantha. Gawo loyamba nditenge gawo la ifeyo amene tapita uko. Gawo ilokoma kwa basi. Koma mawa tiona gawo la anzathuwa amene atsala. Ngati mmadeko achisapo akudulana ziwalo kuchira zulu. Those are just rehearsals. Akubwera mwini wache amene amadziwa dismembering body parts. Chifukwa nthawi imeneyo ifa chizunzo chimene chidzakhala 7 years. 7 years. One apa wakuti 1 year week in Bible, Daniel chapter 9. 1 year week. Ni 7 years chizunzo chimene. Koma kwa Mulungu 7 years is nothing. Akuti akanapanda kuchepetsa. Vuto limene akanapanda kuchepetsa pakanakhala palibe wopulumutsidwa. Koma wachepetsa to 7 years. So 7 years nkuchepetsa kuti waponda pa moto, ndachepetsa 7 years. Ungoponda pa moto 7 years yoka. Kwa Mulungu that's nothing. Koma tamverana mama. Tanyamuka ife kumwamba. Tili uko kukakhala chimsonka toka amentalandira Yesu. Katika khala matrilion angati. Katika khala angati kuli chi stadium. Tose kuyamba aja nafa aja mwa Yesu. Wose watu tose up. Super mili paka khala grading sopa. Pas zimene zachitika pano mwalandira Yesu tsono mwachitapo cha Yesu yo mwamulandira. Kodi basi kungolandira Yesu basi. Afuna aone ntchito zimene mmachita. Mwalandira Yesu very good. Tsono afuna achite grade. Ifeyo ku university nzoveka kwambiri. Mwana sitimangoti wakhoza. Ayi. Timaona grade yake. Ndipo amakhala ene distinction tu ndikuti wakhoza mwana otaza masewera. Distinction. The winner with credit. Winner. Mia pass kuti wangokhoza kuti wakhoza. So pali ena uyu watakwa bwanju. No. Kwina uko amakhala ngati amachita bwino. Mulembetseni mayeso ena timati supplementary. Tsono zikaoneka koko wena akalowa kwa mwa supplementary kuti pang'ono kanaponyedwa uko. Koma kumboti kaya zatani. Mungo pa ntanda uja. Ndipo ndiyambira amene kupulumutsidwa last minute. Kaya zatani kaya wapulumuka. Iwe. So tiziona zimene sisi. So tichite bwanji. Ife tapita kumwamba. Chimene Mulungu achite tsopano. Muone chimene achite Mulungu. Kukakhala grading. 1 Korinto 3 tsegulani buku. Tione magrade amene akatipatsa. Lero kuli wafa rapture of the church. 1 Korinto 3. Muyambe ndime ya 10 kulekezera ndime ya 15.
1 Corinthians chapter 3, 10 to 15. 1 Corinthians chapter 3, verse 10 to 15. Yes. Kristu ali nyumba ya Mulungu. Yesu ali maziko a nyumbayo. Verse 10. Monga mwa chisomo cha Mulungu chidapatsidwa kwa ine ngati mwini wa mamangidwe waluso, ndinayika maziko koma wina amangapo. Koma yense ayang'anire umo amangira pamenepo, pakuti palibe munthu akhoza kuyika maziko ena koma amene ayikidwako ndiwo Yesu Kristu. Tango imanikaye tichite ngati mpingo uja kuti imapombo mbale yepitiriza lemba tichite choncho. Tamverana amati ukalandira Yesu amama tamvani. Mnyamata tamba. Ukangoti walandira Yesu ndikuti wakumba foundation. Uko tose foundation ndi imodzi. Foundation nkulandira Yesu ya nyumba yakoyo. Ukalandira Yesu wakumba chani? Foundation ya nyumba yako. So mamangidwe apamene popo materials zimene zomangirazo ndi zimene ukutumiza daily zimene umachita iweyo. Ukamala nena za testimony yako kuwauza abantu za Yesu kaya wina mpaka ngati subwezera choipa kuchoipa ukutumiza zimene zizo kuti amange nyumba yako. So zomanga izi ndipo aliyesa ndiyo malinga ndi ntchito zimene mmene mwabwera kuno morning devotion akutoka kutumiza zina kaya mukupeleka chana apa iniyo mukuyangana kuna kuti aya anichotsereza kuti promotion these are minors tikunena izi kuchitika uku apart from izi mukulandira pano uku kuchitika zazikulu kuposa apa. Izizi ndi mmene mamangira nyumba zimene mumachita. Tiye nipetirizani mbali. I'm sorry. Koma ngati wina amanga pa mazikowo golide, siliva, miyala ya mtengo wake, mtengo, udzu, dziputu, ntchito ya yense idzaonetsedwa, pakuti tsikulo lidzayisonyeza, chifukwa kuti yavumbuluka m'moto. Ndipo moto wokha udzayesera ntchito ya yense ikhala yotani. Ngati ntchito ya munthu aliyense ikhala imene anayimangako adzalandira mphotho. Ngati ntchito ya wina itenthedwa zidzawonongeka zake, koma iye yekha adzapulumutsidwa, koma monga momwe mwa moto. Supplementary amene. So ndamvani zidzakhala choncho tanyamulidwa katika khala ngati. So tili pamene opulumutsidwa tu musayangane awasidwa mawa tikhala ndi awa musadzachite mantha ayi chikwa sizabwino uko ayi. So tapita ife so tapita kuja ndiye akatifika pamalo pina pake akasonkha chimoto apo chimoto aliyesa akachiona chimoto well Sakala ndalandira Yesu September 1983. Izi ni machita cha uku zakale zatani zija zapita sakawerenga koma kuyamba nthawi ija namulandira Yesu ija September 1983 40 years ago ndiye zimene ni malankhula zimene ni maganiza zimene ni machita zonse nezo izo zikutuluka zikulowa moto zikalowa moto zonse sono moto ukachite grade ndiye pali ntchito zina akati zikatuluka ngati golide ntchito zimene wachita kuti dzina la Ambuye linakwezedwa anthu analandira Yesu wina wadziwana ndi Yesu chifukwa cha iweyo osati kulalikira kwa pakamwa kokhayi koma chifukwa cha ntchito zako mmene umachita kulaini uko pa business apo kuntchito mmene umachitira mpaka ena kusintha khalidwe chifukwa cha iweyo zikukaoneka ukoko nkuti kaumatukwana kaumachita chani inde walandira Yesu koma mtima wosakhululuka kamwa kuti zikaoneka uko zina zikapsa zina zikatsala. So zimene zatsalazo ukalandirapo kanthu corona ndiye tsono kumene koko ini kukakhala ndithu kusiyana osati masewera ena wachita zambiri za Yesu ndipo Yesu awayamikira koma akayamba makorona kuyamba makorona konseko amene wani golide with distinction. Then pali ena na wose wachita bwino kwambiri makorona akavala koma sangafanane ndi uyo ayi with credit. Pali ena na wose wachita bwino koma zambiri zachitika motani kaka amenewa na wose akalandira
ndiye meya pass. So pali golide, silver, diamonds, miyala ya mitengo patali, magrade atatu. Then pali ena pa ngono akanapita uko koma vapulumuka monga mwa zonse zawo zapsa zonse kwangu salako kuti analandira Yesu koma zawo zonse zatani kuti kwagwalo waro bwenjo zijani makukuzani kuchipatala kuja ujani makampempherera uja misimarayi uja last minute iyeyo atamva kuona jeni Mulungu amakukonda kudziwa kama pano kuti tipemphera kuti hapo Yesu ambiye Yesu bas abe bas kama mwaona vazoyera kusanteka kamwalira kamuntu kwa kasika chite mchina ina yose yambuya ndiye zonse zikatani zikapsa koma yeyeka watani koma bare musachepetse kuchipulumutsocho chifukwa kupulumukako nditukwataba yauku mweza imva mawa yakehena siza masewera ukwayo Mulungu safu inuyo ndina anatilenga muchifaniziro chake. Chifaniziro chake si nkhope ayi Mulungu samafa inuso simudzafa mkwemwati yaye kuli maliro kusimaliro aja tulo au kaso azakhaso nthupi exactly monga ili ma 5 senses sazayiwalapo kena kalikonse thupi limene lija silidzafa to eternity without kosanena nthawi. So nukakuna kuti ulibe Yesu udzamva ululu koma kulira mbo udzakumbukira nthawi ina iliyonse pachapa koma the more you do that the worse the fire is burning kuti anana umpata weti uyu anayi pali ena amene analibe mpata wotere sana ziweso zimene zizi nanje kuti udya mgonero ukumukumbutsa zakuwawa zimene anadutsamo ulibe Yesu imwani idyane kumbukirani ulibe Yesu iwe ufuse Yudas amadi ya Yudas upanda Yesu kumene ali mpaka Yesu ananena mawu kanakhala bwino akanatani akanapanda kubadwa ali yese amene akungoti osamudziwa Yesu kukanakhala bwino kanapanda kubadwa chifukwa chilango chake ndi china pakati wena azilira uko koma uyu mmangeni manje ninye mponye pakati azingobwata chifukwa njani wachitira dala sachitike ndiwe amabwera ku morning devotion amabwera uyu anali kumpingo wachitira dala akuti anabatizidwa uyu wachitira dala amene zatero ndiwe ili nzamawa izi koma tinene lero timundaliso okhaokha sono ifeyo walandira Yesu zako zonse zapsya ndi akakupatsa corona nawenso akakupatsa corona koma kakakhala kamodzi ka corona kukhala ngati kaja amatsekera Coca-Cola kaja kungoti basa lowani wawika apa ndiye tamvani talandira makorona musiyana amene bakugwira ntchito ya Mulungu akuwala ndikuti so tikaenda pa step kandi ma step 6 kandi angati ma step kungoti 1 2 3 titavala tu makorona tikuyenda kwangu yenda apo pang'ono makorona aja adzasanduka kukhala zovala. My goodness, tikupita ku ukwati wa mwana wankhosa so makorona aja akasanduka chikwa makorona aja ni ntchito zabwino zimene mwachita so akasanduka kukhala zovala azimayi munivomereza ku ukwati kumakhala mpikisano wa zovala nkuti mukaonanso mzimene anthu kuti kuvala mene Chivumbulutso 19 tsegulani Chivumbulutso 19 osamangula nkhula mawu 19 Chivumbulutso 6 to 8 Chivumbulutso 19 talandira paja pa grading yachitika tsono talandira ndiye tsono walandira pamene paja koma zimene mwavala muone tsopano kangochoka pamene paja muka stadium kupita tsono pena zonse zikasanduka kukhala zovala. Yes.
6 to 8. 6 to 8. Oh yeah, it's that one. Sorry, I was looking this way. Yes, verse 6 to 8. Yeah, mukukweza komao. Yes. Yili momenemu? 6 to 8, yeah. Verse 6. Ndipo ndinamva ngati mawu akhamu lalikulu, ngati mkokomo wa madzi ambiri, ngati mawu amabingu olimba nizinena, Aleluya. Pakuti achita ufumu wa Ambuye Mulungu wathu wamphamvu yonse. Tikondwere tisekerere, ndipo tipatse ulemerero kwa iye, pakuti wadza ukwati wa mwana wankhosa, ndipo mkazi wake wadzikonzera. Ndipo anampatsa iye avale bafuta wonyezimira woti mbuu, pakuti bafuta ndiye zolungama za oyera mtima. Zija mwachita zija. Zimene timachita zija kubwera ku morning devotion. Ndipo ino takauzani wena. Zovala zija tikuna u distinction uja ndi kubwera ku morning devotion. Kuchita ntchito ya Ambuye, kupereka ku ntchito ya Ambuye. Komanso zimene mumachita ku business. Kuti Yesu aonekere kuti apa tikusiyana uyu ndi ife. Ndi wa makaniko amati ku makaniko kuli zako simungazite, koma iwe popeza uli ndi Yesu ulipena pake. Pamene popo paonekere uli pa chibwenzi kodi ufuna ukwati, koma pa chibwenzi chanu paonekere kuti apa pali Yesu, zasiyani zibwenzi zinazi. Chifukwa ni chani? Yesu aonekere. Zimene zija akulemba uko ndipo ndi zimene mukawara nazo tsono bafuta, ndipo kukakhala kunyezimira tsono tikupita kukwati. Mukumbukira mkulu uja amapempha Ambuye Yesu akuti bwaja Ambuye Yesu kuti mukamabwera mwana wanga ananga wina adzakhale kudzanja lamanja wina. Mukumbukire eti Yesu akuti ayi siku likwa ine kuti ichita zimene zozo ayi amadikira nthawi iyi mmene mutigwirire ntchito. Tsono zimene zidzakuwala pamene tidzapite kukwati. Yesu akavutika kuti ku high table akhaleko ndi awa zidzalankhula nzovala. Zovala zonde zidzalankhula kuti awa akhale ku high table. Awa mwakuno tsono wena nanguti kulandira Yesu nkumwalira. Titikaona akakhala chauko adavala tisapato ta China toduka chauko. Koma kungoti bora walowa kukwati. Bora wabwera. Koma nkuti inuyo ndine amene talandira Yesu nkugwira ntchito ya Mulungu. Kukadali msana tikadali ndi mphamvu. Inu tikawala kuposa kuwala zovala zimene. So tili uko. Tikudya. And how long? 7 years. Tili uko. Yesu akuti apa amadi apa. Ndi phwando ili. Iyayi lizabwera tikakhala limodzi uku mukaona. So ndi pamene popo angelo aja ndakakhala mamisinjera athu angelo. Ngati suna khute ukamtuma iwe I want some more. Bring. Akabwera sindi. Tizadya kumene. Hallelujah. Koma ziko zotheka mama, tamverani sad story. Ziko zotheka kuti mwachita ntchito yabwino kwambiri ya Mulungu. Ndipo mwachita ndithu kwambiri. Koma kujako maromoti mulandirepo kanthu zonse nkupsa. Ntchito yabwino tu imene mwachita ije nkupsa. Koma zikakhala zoliritsa bwanji. Munthu wagwira ntchito umabwera ku morning devotion. Umapereka. Umalalikira. Umayimba pakwaya. Nawo kajomba iweyo zisizingayende. Koma kufika kuja zonse zija kupsa. Koma ukalira osali mwa masewera. Ziko zotheka chifukwa chani? Matthew 6. Tigulani Matthew 6. Be very careful. Doing God's work. Give glory to him only. Mukama chitumikira ntchito ya Ambuye. Ulemerero ukhale kwa ndani? Osati kwa ine ayi. Matthew chapter 6 verse 1 and 2. Yes. Verse 1 mawu akulu akuti za zopereka za chifundo, za kupemphera, za kudzikana kudya. Verse 1 yang'anirani kuti musachite zolungama zanu pamaso pa anthu, kuti muonekere kwa iwo, pakuti ngati mutero mulibe mphotho ndi Atate wanu wakumwamba. Chifukwa chake pamene paliponse upatsa mphatso za chifundo,
usamaomba lipenga patsogolo pako monga amachita onyenga m'masunagoge ndi m'makwalala kotero kuti atamandidwe ndi anthu. Indetu ndinena kwa inu, iwo alandiriratu mphotho zawo. Mukumva koma ine? Kwathu kukarambo si apa yayi kale apo zaka kaya ni 8 za dusazo wina anagula suti kugulira busa. Mayo ine suti yo ndipo suti ndikamati suti tamvani, it was a decent one, ndipo inawa kwana yes koma apa auta apa jambale kudziwa mbuku limanena kozera tu mbuku limanena kuti zithandiza anthu a Mulungu aya. Naona kuti abusa athu aya kopate nagula suti imene munagula ndine manager koma mwali kwake ati tunaona kuti aya zovala aya ndinagula suti aya ziko kuchoka apa ukauza koma kuli kose aliyese wadziwa akangovala imene ijayo apa kuti ayi auja chatu aya basi nikunena kuti azilaliki ifeyo tikamalalikira pano ndipo ino amati koma ndiye mwalalika kuvestire ku asukuli kapeti katuka kukhala ndi wanthu koma ndiye mwalalika mmalo mwanena kuti ona kuti ambuye alemekezeke kuti apa ndichani apa anango ntidzimutsa ife isi sindu apa nali kubaraka anthu amangogowoka izi nzamagazi sinchita kukonzekera kumutera Mulungu pano mpatali pano sizonena kuti ujene ayi no palichani apa nkuti tinali uku pakwaya pakaya kakumayamikirana kwa imene chakopanda ine chigwirizano chikufatu iweyo chigwirizano chikufa iweyo kachoka chingafe ati kwa imene chakopanda ine basi Yesu akuti without me you can do nothing. Ndiye kutenga malo ya Yesu. Ndiwe ndani iwe? Who are you? Mwakuti ayi zakuti sichachuka cha ine ayi mpingo uja ndine ayi no inu chakudya chikakoma timayamika mbale ifeyo ni mbale yotengera just a plate tiyeni ulemerero ukhale kwa ndani ndipo anthu akalira usati masewera wagwira ndi ntchito ya Mulungu koma akufuna aziya pano alandire ulemerero poti pano akangopenya maliro lengezani kule mwakuti auje apereka 200,000 ukatiruka mtima wewe sono iye amaona cholinga ngati cholinga nkunena kuti akapanda sokulengeza anyamata so oyenda baja ama ndrama ija ama ithawisaso ngati cholinga nkunena kuti ndrama asaithawise all right no problem ukalandirapo kanthu koma ngati cholinga nkuti umveke titi kumpingo wina sininena inu kumene ku fundraising paper Sunday paper iye mkulu amene amabwera mochedwa dala kuti akuze kuti ikutha sopano kwa MC tauza ndabwera mochedwa Sunday ikubwera ndidzaponyapo abwana kuti abwera mochedwa Sunday iwo adzaponyapo chali chitabwera monga Sunday service inu wachita zonse akuti sona abwana aja mataponyapo akaziwawo uku inu kuona 7 million banja limodzi kuma kunyamura pagati moto 1 week nkhandi ya ndani amafuna zimene zonse ndi kuti watani wowo walandiriratu uku zikapsha zonse iwe apa paper Sunday ngati cholinga kuti anthu andione walandiriratu koma ngati cholinga ngona kuti Mulungu alandire ulemerero awukalandira kanthu so be careful ambuye atithandizire popereka pamiti kuchita chinthu chabwino osati dzina langa limveke ayi koma landani ambuye akudalitseni amen. Tingokweza manja tadalitsika tsano ufunika tipemphere kuti mawa sabata inayamba mwina ndi mitambo mvula koma mawa tikagunyuze suwena amene alephera lero kuti zimenezi timvere limodzi basi amen. Mangofuna ndi tivitsiretu chijanalengeza chipembedzo Sunday kuti pa 15 pa Monday tsiku la holiday ife kuno tibwere likhale tsiku lopemphera ndipo tsiku limeneli
lisakhale monga mene amakhalira masiku onse. Day of prayer imeneyi ikhale pa banja, aliyense akabwere ndi pa banja ake, komanso tiyitane modzi tiuze otiyandikira mosawerengera mpingo umene ali. Monday tidzayambe ndi tikadzangutuluka atiphunzitsa Bambo Sakala, akadzangutuluka tayamba ine ndidzayimirira pano to convene the program. Nthawi yomweyo Monday likhale tsiku la padera limene aliyense achitike mwayi opemphereredwa. Moyo uno tikadali pano tisanapite kumwamba tikusowa chisomo cha tsiku ndi tsiku, nthawi ndi nthawi. Tikhale ndi mwayi waukulu, ndipo inu amene mabwera ku chiphunzitso chino yambiranitu kukawakumbutsa ena kuti Monday tili ndi day of prayer, tsiku lakuti tikapemphere. Onani Sunday lija silikwana, nthawi ija imachepa, wina mumpempherera wina malephera, nthawi yatha tituluke. Koma Monday kubwera akadzanguti Bambo Sakala akhala pasi, tikuyamba kulowa mu day of prayer, kupemphera ndi kupemphereredwa, kupemphera ndi kupemphereredwa. So tiyambiretu kukawadziwitsa anzathu. Tsopano chisisi chake ndikuti ntchito tigwiriretu, kumunda tipitiretu, Saturday ije kwampanikiziratu zonse uchitiratu, tiratufoteleza chani. Koma kumaphatikiza tsiku limene Mulungu akupatulirani kulikira pa zinthu zathu, ndi mojerema yotsa dalitso lake la zinthuzo. So popeza Mulungu atipatulira pa 15 January kuti tibwere tidzapemphere, tiyeni tiyese kutero. Only available people who glorify God. God is always glorified by those who are available. Those who are not available, Mulungu adzalemekezedwa bwanji ndi anthu amene saoneka. Ndifake Bambo Sakala ulalikira chifotino matani mwabwera. Kuti you are not available, sangakhale ndi that encouragement yakuti ayimirire. Ndifake ndi mapempha za our availability. Tiyimirire tilandire dalitso la tsiku la lero. Okoma mtima ndi okhulupirika ndinu Mulungu amene mukuyenda nafe, kulibe kubwerera mbuyo. Ndipo lero ndi tsiku la namba 75 tikuyenda. Inu Mulungu muli kutitsogolera monga mudatsogolera Israeli mchipululu. Ndipo ziko mambifa jana anu ndatumikana amene achita chitsimikizo kuti sakubwerera mbuyo what come may. Inu Mulungu mukule chifukwa cha chikhulupiriro cha atumiki anu, popeza ichi chiperekanso mphamvu kwa ophunzitsa. Ndipo pamene titana ena atitumikire tizilimba mtima kuti sitidzachita manyazi ndi kusapezeka kwa anthu opanda chikhulupiriro. Lilemekezedwe dzina lanu chifukwa cha mpingo wanu. Kulani Mbuye, ife tichepe pasi pa dzanja lanu la mphamvu. Ndipo mosalema Mbuye ndiyankhulabe mawu adalitso kwa iwo osakuyimirira, kuti nyengo iyi pa iwo ikhale nyengo yodala, nyengo yakuchiritsidwa, nyengo yakuyenderedwa, nyengo yakutonthozedwa, nyengo imene inu muwayikira njira pamene palibe, ndi khomo pamene palibe, ndi nyengo imene okha mwina sangathe kudzidyetsa koma inu mudyetsa wana wawo ndi adzukulu wawo. Ndi nyengo mwina imene sangakwanire pachuma, akhozooneka ngati opanda nzeru chifukwa cha kupanikizidwa kwa nyengo. Inu mukhala nzeru yawo, popeza inu Mulungu ndiye cholowa chathu. Fake mubwerere ndi dalitso limene. Yehova akuoneni madera amene munthu sangathe kukuonani. Masiku amene anthu akudya mobisa, masiku anthu amene anthu akujera kuchipinda, masiku amene palibe umayala mphasa panja kuti alandire chakudya kuopa wina kuti angabwere. Nthawi imene anthu abisale ndi kudyera kobisa, Yehova akudyetseni. Ndifake mubwerere wodalitsika monga ana apangano lino, pamene Yehova achiritsa nyumba yanu ndi kuchiritsa nthenda yanu, ndi kuchiritsa za m'munda mwanu, ndi kuchiritsa za pawana wanu kumasukulu ndi konse kumene akhala. Yehova adalitse mtumiki wake Bambo Wero Sakala ndi amayi chifukwa asanduka mphatso yoyamba ya chaka chino kwathu kuno, kuti sandukira ifeyo mphatso kubwera ndi mamasulidwe mawu achipulumutso poyambira pa zinthu zabwino.
ndipo zonse zimene tiziyankhula ngati chipulumutso palibe zidzatenthedwa opanda mtengo ogwira. Ifake Yehova ayang'anireni nonse napatsa inu kudala mwakukweza kwa manja anga. Mukhaledi wodala mu dzina la Yesu. Amen. Thank you so much for liking, subscribing, and thank you so much for being part of Msonkhamanja Ccap. Thank you so much for watching. Keep watching, keep liking, keep subscribing our page. You are blessed. Thank you.